אונז האלט מיר דא דף ס"ט עמוד א', און לעילוי נשמת חיים אברהם שלמה ירוחם בן ישראל דוד, און היינט נעמט מען אויך לעילוי נשמת חי' שרה בת ר' נפתלי, ארי'ס מאמע און נשמת נאמן עליה. איז שטייט דא אז חותך מעובר שבמעיה, okay. Okay, מנלן. דכתיב, דכתיב, וכל בהמה מפרסת פרסה, בהמה, יא, וואס שטייט אין די פסוק דארט? ס'שטייט אזוי, וכל בהמה מפרסת פרסה אשר עשה שתי פרסות מעלת גרה בבהמה אותה תאכלו, וואס הייסט בבהמה? אזוי, בהמה, בבהמה לרבות את הולד, אז עפעס וואס איז בבהמה דאס איז אויכעט קען מען עסן. זאגט די גמרא אלא מעתה ימירו בו, זאל מען קענען מאכן א תמורה מיט דעם ולד, אלא תנן, אין ממירין לא אברים באיברים, ולא איברים באברים, ולא אברים ואיברים בשלמים, ולא שלמים בהם. פשט איז אזוי, אויב די תורה רופט עס אן בהמה, נו אויב איז עס א בהמה זאל מען עס treat ן ווי א בהמה, און די הלכה איז אז מען קען נישט מאכן קיין, מען קען עס נישט מאכן קיין קיין תמורה. I mean אזוי, מען קען נישט, so וואס איז תמורה? תמורה איז איך נעם בהמה A וואס איז א קרבן עולה, חטאת, שלמים, און איך נעם בהמה B וואס איז חולין, און איך זאג אז די קדושה פון בהמה A איז ארויפגיין אויף בהמה B. וואס איז יעצט, וואס איז יעצט געשען מיט בהמה B? איז געווארן קדוש. וואס איז מיט בהמה A? אויך קדוש. היא ותמורתה יהיה קודש. ביידע זענען קודש. יעצט, וואס איז אויב איך זאג אז אז די אז די די פיס פון די קרבן עולה זאל ארויף גיין אויף די פיס פון א בהמה פון חולין, אדער די פיס פון בהמה פון קודש זאל אריין גיין אין די עובר פון בהמת חולין, אדער vice versa, און די הלכה איז אז א פיס איז נישט קיין בהמה און א עובר איז נישט קיין בהמה, און ממילא איז נישטא קיין תמורה, ווייל תמורה איז נאר דא ביי בהמה און זיי האבן נישט קיין שם בהמה. זאג מיר אבער אויב דו לערנסט ארויס אז די היתר פון עסן א שליל פון עסן א בן פקועה איז ווייל די תורה זאגט ביי בהמה איז א בהמה, איז אויב אזוי וואלט מען דארף קענען מאכן א תמורה. אלא אמר קרא וכל בהמה, לרבות את הולד. Okay, וכל בהמה. ס'איז פון די קול, נישט פון די בהמה, פון די קול. גמרא אי הכי אפילו חותך מן הטחול מן הכליות נמי. אז אויב אזוי, אז קול זאגט דאך אז אפילו עפעס איז א part פון די בהמה קען מען קען מען עסן, די גמרא איז אויב אזוי די טחול און די כליות איז אויך אלא מתנן חותך מן העובר שבמעיה מותר באכילה מן הטחול מן הכליות אסור באכילה. Okay. Meaning, אויב ס'איז דא עפעס אין די בהמה וואס איך מעג עסן, און פארוואס ווייל ווילאנג ס'איז אין די בהמה קען איך עס עסן, איז אויב אזוי די טחול און די כליות וואס איך האב אפגעשניטן מחיים, יא, איז א אבר מן החיים מחיים, אבער ס'איז נאך אלץ אין די בהמה, ס'איז נאך, ס'איז נאך ווי הייסט עס? ס'איז נאך כל בהמה, כאילו ס'איז נאך אין די בהמה, איז וואלט עס געדארפט זיין מותר באכילה. אמר קרא, אותה שלימה ולא חסרה. אה, די גמרא ניין. איך לערן ארויס מען קען עס עסן פון, איך לערן עס ארויס פון כל בהמה. איך לערן עס ארויס פון די קול. דו פרעגסט מיך פארוואס אויב אזוי, אויב אויב אזוי וואלט בעצם יעדע זאך וואס איז אין די בהמה בשעת די שחיטה וואלט געדארפט זיין מותר, זאג איך ניין, אותה. אותה מיינט ווען ס'איז גאנץ, אותה כשהיא שלימה ולא כשהיא חסרה. יעצט, אותה ווען זי איז גאנץ איז דעמאלטס כל בהמה קענסטו עסן, so ס'גייט צוזאמען. די אותה נעמט care פון די טחול און די כליות אז זיי נישט ווייל דעמאלטס איז די בהמה חסרה און די שחיטה איז נישט מטהר עפעס וואס וואס איז א חיסרון. מה שאין כן אויב ס'איז א חלק פון אותה דעמאלטס קענסטו עס עסן. אלא מעתה השוחט בהמה ומצא בה דמות יונה תשתרי. און מען טרעפט א דמות יונה. לאמיר זען די הלכה. אלא אמר רבי יוחנן השוחט בהמה ומצא בה דמות יונה אסור באכילה, אסור באכילה. כאילו אז ס'איז, אויב וואס איז אויב מען טרעפט נישט עפעס וואס זעט אויס בכלל ווי א בהמה, זעט אויס ווי א פייגל. די הלכה איז אז מען טאר עס נישט עסן. עס ווערט נישט מותר אזוי ווי א אזוי ווי א שליל, אזוי ווי א אזוי ווי א עובר. זאגט די גמרא, פארוואס נישט? ס'איז דאך לכאורה כל בהמה, עס איז נישט קיין חסירה, מרבינן פרוסות וליכא. ס'דארף האבן, ס'דארף זיין מפריס פרסה, עס דארף זיין א מין טהור כאילו. זאגט די גמרא, נישט ווייל ס'איז א מין טהור, ווייל ס'שטייט אין די פסוק שטייט פרוסות, שטייט אזוי, וכל בהמה מפריס פרסה שטייט שסע, שטייט פרוסות, מעלות גר בהמה עושה תחיידי. so פון ווי ווייס איך אז מ'מעג עסן א שליל פון כל בהמה מפרסת פרסה? נו, איז אויב ס'איז דא א דמות יונה וואס איז נישט קיין מפרסת פרסה, איז אויב אזוי איז די כל בהמה האט אים נישט מרבה געווען, טאר מען אים נישט עסן. זאגט די גמרא, אלא מעתה, כלוט במעי פרה ליתסר. אז א כלוט, דאס איז א בהמה וואס האט נישט קיין מפרס פרסה, איז לאמיר זאגן האט די פיס פון א גמל, אבער במעי פרה איז מותר. זאגט די גמרא, לויט ווי דו זאגסט יעצט אז א תנאי אין מכשיר זיין א שליל איז אז ס'איז מפרס פרסה וועגן דעם איז די דמות יונה נישט גוט, איז אויב אזוי איז פארוואס מעג מען עסן א כלוט? און די הלכה א כלוט איז, ותנא דבי רבי ישמעאל ברבי שמעון בר יוחאי, פרסה בבהמה תאכלו. any פרסה. זאגט די גמרא, הא תנא דבי רבי ישמעאל ברבי שמעון בר יוחאי, פרסה בבהמה תאכלו, אז עס שטייט אין די פסוק פרסה שטייט פרוסות, אז ווען ס'איז בבהמה, דעמאלטס קענסטו עסן וואס וואס עס זאל נאר זיין. בעצם ביסטו גערעכט. ס'איז ווען איך וואלט נאר געהאט די פסוק וכל בהמה מפרס פרסה בשעת שסע וואלט איך טאקע גע'אסר'ט סיי א יונה און סיי א כלוט. אבער היות די פסוק זאגט נאכאמאל ס'איז פרסה בבהמה תאכלו איז דעמאלטס קען איך עסן ביידע ווילאנג ער האט א פרסה ווילאנג ער האט א פיס נישט אזא וואס א פייגל האט ווילאנג ער האט א legitimate פיס קען מען עס עסן. ניין, א יונה נישט גוט, אבער ווייל יונה האט נישט קיין פרסה בכלל, און נישט נישט מפריס פרסה האט נישט קיין פרסה, ס'האט נישט קיין פיס אזוי ווי א בהמה. שמעון בן רשי אמר, לעולם כדגמרת מעיקרא. אז וואס ווי ווייס איך עס פון בא בהמה? ווידער קא קשיא לך, אין מאמירן, אמר רבי שמעון היא דמקיש תמירה למעשר. מה מעשר אינו נוהג באברים ועיבורים, אף תמירה אינו נוהג באברים ועיבורים. so, וויאזוי ווייסטו אז דו מעגסט עסן א בן פקועה? ווייל ס'שטייט אין די פסוק בא בהמה, און בא בהמה מיינט אין א בהמה. איי, אויב די תורה רופט עס אן בהמה, יעמאלט וואלט די הלכה געדארפט זיין אז וואלט די הלכה געדארפט זיין אז זאלסט קענען מאכן א תמירה. זאגט די גמרא, ניין, תמירה וואלט עכט מען טאקע געדארפט, נאר תמירה בין איך מקיש צו מעשר, אזוי ווי מעשר איז נישט נוהג באברים און עיבורים, אזוי תמירה, זאגט די גמרא מנא תימרא טאקע ווי ווייסטו אז ביי מעשר איז אזוי, דתנן אמר רבי יוסי ולבן מקדשין, האומר רגלה של זו עולה, כולה עולה. אף כשיאמר רגל של זה תחת זה תהא כולה תמירה, תחתיה. יא, דו זעסט אז רבי יוסי זאגט דא צוריק, אז ביי קדשים אין די הלכה איז אויב איינער זאגט רגל של זו עולה, איז עס נתפשט בכולו, ווערט די גאנצע זאך א עולה. איך ווייס ס'איז דא א תנאי, די גמרא קידושין זאגט אז ס'דארף זיין א אבר שהנשמה תלויה בו. יא, אבער על כל פנים, אויב איינער זאגט רגל של זו עולה, איז די גאנצע, ווערט עס נתפשט בכולו. איז וואלסטו געוואלט מיינען אז ביי תמירה זאל זיין די זעלבע זאך? ניין. סאנדער רבי שמעון זאגט עס בניחותא, רבי יוסי I'm sorry. יא רבי יוסי זאגט אז עס געשעט יא, ס'איז בניחותא. ניין, אמר רבי יוסי, רבי יוסי זאגט זאגט רבי יוסי צוריק, ווייל ביים מקדש נאמר רגל של כולה עולה, איז אף כשיאמר רגל של זה תחת זה, תהא כולה תמירה תחתיה, זאגט מיר מאי קא מדלי, צו וועם רעדט רבי יוסי צוריק? אילימא לרבי מאיר ורבי יהודה מית להו האי סברא? והתניא, יכול כל האומר רגלו של זה תהא כולה עולה, תלמוד לומר כל אשר יתן ממנו להשם יהיה קדוש, ממנו קדוש ולא כולו קדוש. אז ניין, ס'איז שייך צו זיין ממנו קדוש ביי א עולה. meaning די גאנצע premise פון די הלכה איז אז האומר רגלו של זה עולה איז כולה עולה, און ממילא ביי תמורה איז אויך אזוי. אז איינער זאגט רגלו של זו תמורה תחת רגלו של זו, אדער תחת בהמה זו whatever ס'איז, איז אז ס'געשעט. זאגט די גמרא, דאס אז רגל של זו עולה וואס אויף דעם בויסטו די גאנצע הלכה, ר' מאיר רבי יהודה האלט נישט פון די הלכה בכלל, זיי זאגן ניין, אז ס'איז שייך א בהמה וואס זאל זיין ממנו קודש און נישט כולו קודש. און וואס געשעט מיט דעם יכול תצא לחולין תלמוד לומר יהיה בהוייתו תהא הא כיצד? וואס די וויאזוי וואס טוט מען מיט דעם? תמכר לצרכי עולות, מען פארקויפט די בהמה לצרכי עולות איז דמי חולין. חוץ מדמי אבר שבו דברי מאיר ורבי יהודה, דברי מאיר ורבי יהודה. so, ר' מאיר און רבי יהודה האלטן אז אויב איינער זאגט רגלו של זו עולה, ווערט די רגל עולה, חולין קען עס נישט זיין ווייל יהיה, נתפשט בכולו קען עס נישט זיין ווייל ממנו, so די פיס בלייבט קדוש. וועלכע קדושה? קדושת הגוף, ס'ווערט נישט קיין קדושת דמים, ווייל ס'קען נישט ווערן קדושת דמים, קדושת הגוף. so וואס טוט מען? מ'פארקויפט די בהמה לצורך, ניין, ניין פארקערט, ס'ווערט יא קדוש קדושת הגוף, נאר די פיס ווערט קדוש קדושת הגוף, און וואס טוט מען? right, ס'איז קדוש, אויב ס'איז קדושת דמים וואס קענסטו אויסלייזן? קענסט נישט, וועגן דעם דו פארקויפסט עס לצורך עולות, ווייל זיין פיס איז שוין א עולה. וואס? חוץ מיט דעם, חוץ פון די, פון די דמים פון די פיס, meaning דו פארקויפסט די חולין שבו, ווייל דו פארקויפסט עס, יענער וואס גייט עס מקריב זיין גייט ברענגען א עולה, און און די די געלט גייט צו, די געלט איז בדק הבית, whatever. אזוי זאגן ר' מאיר רבי יהודה, עס קען זיין, מוז זיין אז ר' מאיר רבי יהודה זאגן נישט די הלכה, יא, רבי יוסי רעדט נישט צוריק צו ר' מאיר רבי יהודה, ווייל אויב וואלט ער צוריק גערעדט צו ר' מאיר רבי יהודה, איז זיי זענען נישט מסכים מיט די גאנצע, מיט די גאנצע זאך, וואלט זיי זיכער נישט מסכים געווען צו די תמורה הלכה. ורבי יוסי רבי שמעון אומר, מנין לומר רגלו של זו תהא כולה עולה, תלמוד לומר יהיה לרבות כולה. נו, איז אויב אזוי למאן, אי לר' מאיר ורבי יהודה מי יש ליה סברא, אלא לרבי שמעון, ולא רבי יוסי, טעמא דנפשיה קאמר. גמרא רבי יוסי רעדט נישט צוריק צו קיינעם, משא כ א ראיה אז רבי שמעון האלט אזוי. רבי יוסי רעדט נישט, יא די גמרא זאגט, הא מני רבי שמעון היא. זאגט די גמרא, ווי ווייסטו אז דאס איז רבי שמעון? זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת, ס'קען זיין ס'איז רבי יוסי, און רבי יוסי רעדט צו זיך אליינס. פיין. די הייליגע משנה. המבכרת המקשה לילד, מחתך עיבור עברי משליך לכלבים. יצא רובו הרי זה יקוב ונפטרת מן הבכור. so די הלכה איז אזוי. בכור, אויב ווערט ער געבוירן איז א קדוש מרחם, right? ער ווערט, מען דארף אים ברענגען אלס א קרבן, אדער דארף מען אים געבן פאר די כהנים, ממה נפשך, ממה נפשך גייט ער צו די כהנים, אדער גייט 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 ער עס ברענגען אלס א קרבן, די כהן, אדער אויב עס איז א בעל מום, דעמאלטס קען ער עס עסן. יעצט, איך האב נישט קיין אינטערעסע אנקומען צו די כהן, איך האב נישט קיין ענין אין דעם, איז איך קען משנה זיין צו מיינע כלבים. איז אויב ווערט ער געבוירן טאר מען אים נישט געבן צו די כלבים, ווייל ער איז קדוש, אבער און אפילו ער ווערט געבוירן טויט מיין איך דארף אויב קומט ער ארויס דארף מען אים באערדיגן. איז וואס טו איך? האט ער ארויסגעשטעקט א האנט, טשאפ איך אפ די האנט איך געב עס צו די כלבים. האט ער ארויסגעשטעקט נאך א האנט, איך נעם די נעקסטע האנט איך טשאפ עס אפ פאר די כלבים. meaning obviously איך קען דאס נאר טון אויב ער ווערט נישט געבוירן מיט די קאפ ערשט, אויב ווערט ער געבוירן מיט די קאפ ערשט ביסטו over, ווייל די רגע וואס די קאפ קומט ארויס איז ער א קדוש מרחם און finished, אבער אויב איז א פטר רחם יא, איז אויב אויב קומט ער ארויס אבר אבר. וואס? ניין, אבער אויב אויב קומט ער ארויס רוב, איז אויב רוב קומט ארויס, איז דעמאלטס ווערט עס קדוש, דעמאלטס קענסטו שוין נישט געבן פאר די כלבים. דאס זאגט די משנה, המבכרת המקשה לילד מחתך אבר אבר ומשליך לכלבים. יצא רובו הרי זה יקוב ונפטרת מן הבכורה. right? meaning מצד אחד איז יקובה, טאר נישט גיין צו די כלבים, אבער אויך נפטרת מן הבכורה מיינט אז די בהמה איז נפטרת מן הבכורה, אז די נעקסטע, די נעקסטע, די נעקסטע קינד גייט שוין נישט זיין קיין בכור. איתמר, יצא שליש, ומכרו לעובד כוכבים. חוץ ווי יצא שליש אחר. so די ערשטע דריטל איז ארויסגעקומען, און as it's coming out האט עס פארקויפט פאר א גוי. איז די הלכה איז, אז א בכור איז אויב ס'איז דא א יד עובד כוכבים באמצע איז נישט קיין בכור. יעצט וואס אויב ס'איז ארויסגעגאנגען א שליש, און יעצט האט ער פארקויפט די שליש פאר א גוי? וחזר ויצא שליש אחר. רב הונא אמר קדוש, רבה אמר אינו קדוש. וואס איז די מחלוקת? רב הונא אמר קדוש, קסבר למפרע קדוש. וכיוון דנפק ליה ריביה, איגלאי מילתא למפרע דמעיקרא הוה קדוש. און מאן דזבין לא כלום זבין. אה. זאגט אזוי. ביי now איז ארויס צוויי דריטלעך, צוויי דריטלעך איז רוב. פראבלעם איז איך בין נישט זיכער וויאזוי דאס ארבעט. סאו ער זאגט אז אויב ס'ווערט געבוירן רוב, אויב ווערט געבוירן רוב איז הוברר הדבר למפרע אז די לידה איז כאילו א לידה פון א בכור, און ממילא ווען דו האסט עס פארקויפט האסטו עס שוין פארקויפט אינמיטן די לידה. כלומר אזוי, ווען דו פארקויפסט עס פאר די לידה איז רב הונא מודה אז די גוי האט א שותפות אין דעם, און ממילא ווען ס'ווערט געבוירן לכתחילה איז נישט געבוירן געווארן דא קיין בכור, ס'איז גארנישט געבוירן, ס'איז געבוירן געווארן דא א בהמות גוי. אבער אויב דער לידה האט זיך אנגעהויבן אלס א אידישע בהמה, אלס א אידישע בהמה אן קיין יד עובד כוכבים באמצע, און ס'איז ארויסגעקומען רוב, איז די, דאס וואס דו האסט אריינגערעדט אינמיטן, האסטו שוין אריינגערעדט, פשט אזוי, די לידה האט זיך אנגעהויבן פאר דיין, פאר דיין ביזנעס deal, און היות די לידה האט זיך אנגעהויבן פאר די ביזנעס deal, איז די רגע וואס די לידה הייבט זיך אן, ווערט עס א פטר רחם אויב ס'גייט ארויסקומען רוב אן עפעס שטערן אין די וועג. און ממילא יעצט אז ס'איז ארויסגעקומען רוב, איז הוברר הדבר למפרע די אנהייב פון די לידה איז שוין געווען א לידת בכור, איז דו האסט קיין רעכט צו פארקויפן די כהן'ס בהמה, די הקדש בהמה, ס'האט גארנישט מיט דיך. און ממילא איז די דברים בטלים דיין ביזנעס deal מיט די גוי. די רגע וואס ס'איז ארויס די צווייטע שליש. פון בכורה. דא דאס נישט דאס בעצם אפילו נישט קיין הערמה דאס איז יא. דאס מעג מען טון, מען מעג פארקויפן א חלק פון די בהמה, אבער דאס דארפסטו טון פארדעם. יעצט איז שוין too late זאגט רב הונא, די רגע וואס האט אנגעהויבן געבוירן ווערן, אבער אזוי זאגט רב הונא, למעשה די רבי דינגט זיך, רבה אמר אינו קדוש קסבר מכאן ולהבא קדוש, און מאי דזבין שפיר זבין, וואס דער לטעמיה, זיי ביידע גייען לשיטתם, דאיתמר, יצא שליש דרך דופן, ושני שליש דרך רחם, so אויב א שליש, די ערשטע שליש איז ארויסגעקומען דרך דופן, און I guess איז צוריק אריינגעגאנגען. so מ'האט אנגעהויבן מיט א C-section, יא? יעצט אבער ס'איז צוריק אריין, מיינט ס'איז צוריק אריין. so, איז אזוי, מ'טאר אים שניידן און ארויסנעמען, עס איז ארויסגעגאנגען א שליש. נאכדעם האט זיך זאכן גרינגער געמאכט, איז I guess האט מען צוריקגערוקט די גאנצע בהמה, ס'זאל ארויסגיין דורך די רחם, נאטירליך. איז דעמאלטס איז די ערשטע שליש דרך דופן, די צווייטע שני שליש איז דרך רחם, so רוב איז געווען דרך רחם, אבער ס'איז די צווייטע רוב, right? רב הונא אמר אינו קדוש רבה אמר קדוש רב הונא אמר אינו קדוש רב הונא לטעמיה דאמר למפרע קדוש ורובא קמא ליתא ברחם רבה אמר קדוש רבה לטעמיה דאמר מכאן ולהבא קדוש ורובא דרך רחם נפיק וצריכא דאי אשמעינן יא מיר איז ממש די זעלבע מחלוקת נאר דא האט אויסגעקומען פארקערט פשט אזוי רב הונא גייט אייביג זאגן אז איך זאג למפרע און ממילא דער רוב גייט אריינרעכענען די למפרע און היות די תחילת לידה איז געווען שלא דרך רחם ממילא איז נישט קיין פטר רחם. און וועגן דעם אפילו למעשה רוב פון די לידה געווען דרך רחם, איז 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 הייסט נישט קיין פטר רחם. ווייל איך זאג למפרע. רבה זאגט מכאן ולהבא, וואס איז געשען א מינוט צוריק I don't care. און ממילא, איך רעכן מכאן ולהבא, און פון this moment אן איז געווען רוב צוויי שלישים פון די בהמה זענען ארויסגעקומען דרך רחם, איז רוב פון די בהמה דרך רחם, איז די הלכה איז אז הבכור. זאגט די גמרא וצריך מ'דארף האבן ביידע, סיי ביי די יוצא דופן, און סיי ביי די פארקויף פאר די גוי, פארוואס דאי אשמעינן בהא בהא קאמר רב הונא משום דלקולא, פיין, אז לקולא אז צו זאגן אז ס'איז יא קדוש, נו מחמיר זיין איז אייביג איז קען מען אייביג, נו זעה איך אז רב הונא איז מחמיר צו זאגן אז ס'איז נישט חל די מכר פאר די גוי, אבער אפשר וואלט ער געזאגט אז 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 אויב אזוי גייט ער אייביג זאגן די חומרא, און אויך איז דארט ביי די יצא שני שליש, און נאכדעם פון די יצא דרך דופן יצא שני שליש וואלט ער אויך מחמיר געווען. אבל בהך לחומרא מודה ליה לרבה, ואי איתמר בהא בהא קאמר רבה, אבל בהא מודה ליה לרב הונא וועגן דעם צריכא. תנן. הממכרת המקשה לילד, מחתך אבר אברים משליך לכלבים אונזער משנה. מאי לאו מחתך ומניח. אה, כאילו, ס'איז משמע אז איך שנייד, איך מאך א pile, נישט איך ווארף עס לכלבים. איך טשאפ אראפ די האנט, איך לייג עס אויף די pile, איך טשאפ אראפ די צווייטע פיס, איך לייג עס אויף די pile, איך טשאפ אראפ די אויער, איך לייג עס אויף די pile, whatever ס'איז. אלעס חוץ פון די פנים, פון די פדחת, פון די קאפ. איז, איך שנייד אלעס אפ, און איך לייג עס אויף די pile. ואי אמרת למפרע קדוש, יקבר מיבעי ליה. ווייל למעשה נאכדעם גייט ארויסקומען די רוב, און אויב אזוי קומט אויס למפרע איז דא געווען א לידת בכור, און די האנט איז געווען א לידת בכור למפרע. אזוי וואלט געדארפט אויסקומען לויט רב הונא. זאגט די גמרא, הכא במאי עסקינן במחתך ומשליך, המחתך ומניח מאי יקבר, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, משנה, אז די משנה רעדט פון מחתך ומשליך, ער האט שוין געגעבן פאר די כלבים. פשט אזוי, די גמרא פרעגט לויט רב הונא וואס איך גיי זאגן, נאכדעם וואס רוב פון די בהמה איז ארויסגעקומען זאג איך אז הוברר הדבר למפרע די ערשטע זאך וואס איז ארויסגעקומען איז אויך קדוש וקדושת בכורה, ווייל די גאנצע לידה איז א לידת בכור, איז אויב אזוי די האנט וואס דו האסט פריער אפגעשניטן, יעצט אז די רוב איז ארויסגעקומען איז די האנט איז קדוש מרחם, קענסטו עס שוין נישט געבן יעצט פאר די כלבים. די גמרא ביסט גערעכט, ווען די משנה זאגט משליך כלבים רעדט מען אז ס'קומט ארויס א האנט טשאפ עס אפ ווארף עס, קומט ארויס נאך א האנט טשאפ עס ווארף עס, אבער אויב ס'איז דו האסט עס געלייגט אויף א pile, זאגט די גמרא נו, איז וואס וועט זיין די הלכה? אויב דו לייגסט אויף א pile מעגסטו עס נישט, איז אויב אזוי אדתני סיפא, יצא רובו יקבר ונפטרה מן הבכורה ליפלוג בדידה, פארוואס דארפסטו רעדן פון יצא רובו? זאג, במה דברים אמורים במחתך ומשליך אבר אבר, אבל במחתך ומניח יקבר. זאגט די גמרא הכי נמי קאמר, דאס מיינט ער צו זאגן, במה דברים אמורים במחתך ומשליך, אז מחתך ומניח נעשה כמי שיצא רובו ויקבר, אבער אויב איז מחתך ומניח איז דעמאלטס איז עס יצא רובו און ס'איז יקבר. בעי רבא. און פישער באטשי, איך האב נישט קיין פראבלעם צו סטאפן יעצט, אבער איך זע נישט פארוואס. אונז זעמיר אפילו נאכנישט שפעט, 7:46. דארף מען ענדיגן 7:45, נאכנישט שפעט. גמרא בעי רבא. הלכו באברים אחר הרוב, או לא הלכו באברים אחר הרוב. okay, וואס איז די שאלה? so ער גייט מסביר זיין, רש"י זאגט ער גייט מסביר זיין, so אונז גיימיר האבן patience. גמרא היכי דמי. אילימא כגון שיצא רוב במיעוט אבר. הא. יצא רוב במיעוט אבר. כ'פארשטיי נישט. דו ווילסט וויסן צו דו צו דו זאגסט רוב אויף די אבר? ניין. איין מינוט לאמיר זען. לאמיר זען רש"י. אה, אז די בהמה איז fifty fifty. so fifty fifty איז נישט קיין קדושת בכור. און יעצט לאמיר זאגן וויאזוי איז ער fifty fifty? ווייל לאמיר זאגן די back פיס מיט א חלק פון די back איז ארויסגעקומען פון די רוקן, און יעצט שטעקט ער אריין א פיצי, so יעצט איז fifty, ווייל האלב פון די בהמה איז אינעווייניג האלב פון די בהמה איז אינדערויסן, יעצט האט ער ארויסגעשטעקט א פיצי חלק פון די פאדערשטע פיס, יא, א משהו, ס'איז דא א מיעוט אבר פון די פאדערשטע פיס, אבער דאס האט געטיפט די וואגשאל צו fifty one percent פון די בהמה. איך זע נישט דא קיין איבעיא, so לאמיר זען. בעי רבא, הלכו באברים אחר הרוב או לא הלכו באברים אחר הרוב, היכי דמי אילימא כגון שיצא רוב במיעוט אבר, וקא מיבעיא ליה, די שאלה איז אזוי, האי מיעוט דבראי, בתר רוב דאבר שדינן ליה, או בתר רובא דאיבר שדינן ליה. די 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 פיס, אה יעצט פארשטיי איך די שאלה. די פאדערשטע פיס, איז גיי איך יעצט זאגן אז די פאדערשטע פיס איז אינדערויסן אדער די פאדערשטע פיס איז אינעווענדיג? פשט איז אזוי, גיי איך אים נאכשיקן נאך די בהמה און זאגן אז מיט דעם איז רוב פון בהמה אינדערויסן, אדער גיי איך זאגן אז רובו ככולו פון די פיס איז אינעווענדיג ממילא האסטו דא נישט קיין fifty one percent וואס איז אינדערויסן. ס'איז נישט רובו ככולו אינעווענדיג אויך נישט ווייל ס'איז חצי חצי. right? so so יא, meaning די די פיס גייט גיין די מיעוט אבר גייט גיין בתר די אבר אדער בתר די גוף. גמרא פשיטא דלא שבקינן רובא דאיבר ואזלינן בתר רוב אבר. ס'איז זיכער אז איך גיי אנקוקן די totality פון די picture, און איך גיי און איך גיי זאגן אז רוב פון די בהמה איז אינדערויסן. ס'איז פשוט. okay. דו האסט אויך געטראכט אזוי משכם. יא. אלא כגון שיצא חציו ברוב אבר. אז ס'איז נאר אנגעקומען צו fifty percent דורך רוב אבר. דורך רוב פון א פיס. okay, וקא מיבעיא ליה אזוי. האי מיעוט דבגואי, די מיעוט וואס איז געבליבן אינעווענדיג. מהו למשדעי בתר רוב אבר. Okay. אה, זייער שיין, gorgeous. די בהמה איז ארויסגעקומען 48%. אין די 48% ליגט א פיס. ליגט א פיס. אין די פיס, רוב פון די פיס. אבער אויב דו זאגסט אז איך קוק אן רובו ככולו פון די פיס אינדערויסן, און ממילא די גאנצע פיס איז אינדערויסן, ניין פארקערט, די בהמה איז ארויס 50%. בהמה איז ארויס 50%. אבער וואס מאכט עס 50% איז 80% פון א פיס. איז אינדערויסן. יעצט זאג איך אז די אנדערע 20% איז אויכעט אינדערויסן ווייל רובו ככולו און ממילא קומט אויס אז 51% פון די בהמה איז אינדערויסן. הערסט די שאלה? די בהמה איז 50% אינדערויסן. אבער א חלק פון די 50 איז 80% פון א פיס. יעצט אויב גייסטו זאגן רובו ככולו אויף די פיס קומט אויס די אנדערע 20% פון די פיס איז אויכעט אינדערויסן. אויב אזוי קומט אויס אז 51% פון די בהמה איז אינדערויסן. געשמאק. 52. 53. וויפיל ווילסטו געבן פאר 20% פון א פיס? Okay. יא, meaning דאס גייט tip ן די scale. דאס גייט tip ן די scale וואס דא 20% פון א פיס וואס איז וואס איז וואס איז אינדערויסן, right? כאילו. איז כאילו אינדערויסן. לאמיר זען. כשיצא חציו ברוב אבר וקא מיבעיא ליה, ההוא מיעוט דבגבאי, מילא משדי בתר רוב אבר. תא שמע. יצא רובו, הרי זה יקבר, אין די משנה איז אזוי געשטאנען. מאי רובו? אילימא רובו ממש. עד השתא לא אשמעינן רובו ככולו? איך דארף דא עפעס א משנה חולין דא באהאלטן tucked away זאל מיך זאגן רובו ככולו? אוודאי. אלא לאו כגון שיצא חציו ברוב אבר. און ממילא שטייט אין אונזער משנה אז דאס הייסט רובו, און ממילא אין רובו אויף אפילו אויף אזא אופן איז ארויסגעקומען 50% און א חלק פון די 50 איז א 80% פון א פיס, און שטייט דא אין די משנה אז דאס הייסט רובו ווייל איך נעם די אנדערע 20% און איך זאג okay רובו ככולו איז דער בהמה שוין 51% געבוירן. אמרו לא, כשיצא רובו במיעוט אבר. אז רובו איז במיעוט אבר, קמשמע לן דלא שבקינן רובו די איבער די בהמה ואזלינן בתר אבר. ניין, אז בעצם אונזער משנה רעדט פון די ערשטע וועג פון לערנען די איבעיא, אז ס'איז רובו ב ב ב ב ס'איז רובו במיעוט אבר, פשט איז אזוי, ס'איז ארויסגעקומען 50% פון די בהמה plus נאך 1% פון די פון א פון א פון א מיעוט פון די פאדערשטע פיס, וואס אויף דעם האבן אונז האט די גמרא פריער מכריע געווען אז ס'איז פשוט אין אזא case גיי איך בתר רוב בהמה נישט רוב אבר, און דאס שטייט אין אונזער משנה אז אויב רוב פון די בהמה איז בפועל ארויס לאויר העולם, including אין דער רוב איז 20% פון א פיס, קא משמע לן אז די 20% פון די פיס גייט בתר די בהמה און נישט בתר די פיס. און דאס שטייט אין משנה. ושלום.